ketemu lagi di Review Corner. Di video sebelumnya kita bahas Zero Renova dan kali ini kita Suorin Air punya inovasi lagi. Suorin Air Drop, Suorin Edge, terus sekarang Suorin Air Plus. Jadi di sini dia gede, keren, gede. Terus packaging ada Suorin Air, cartridge-nya dapat 2, 0,7 sama 1. Tadi yang dipakai yang satu ya? Mau yang satu ya? Yang dipakai. Buat salting kan? Oke, yang buat saltnik. Jadi 0,7-nya berarti bisa buat freebase. Jadi kayak all in one ya ini modelnya, hybrid. Terus USB kabel, warranty card, concern card, quality certification, user manual dan ada stretch code. Ini warna merah. Made in China tentunya. Gede, asli gede banget. Bentar ya, ditaruh dulu. Kayak dus HP. Ini concern cardnya. Wow, kayak Suorin Edge sudah pakai USB Type C. Gila ini memang nih. Suorin Edge ini gila nih. Handphone 2 jutaan kalah nih sama Suorin Edge nih. Dia pakai USB Type C, bro. Wong edan. Kayaknya yang pakai itu tuh selain ini Pasito juga pakai deh. Pasito USB Type C. Ini biasa ya, nggak usah dibahas ya. Kita langsung lanjut. Yang 1 ohm tuh yang kepasang ya? Yang kepasang yang 1 ohm? Oh ini berarti buka ini. Oke. Oke, ini yang kepasang itu yang 7. Oh ini ada tulisannya. Oh. Nyanyi deh. Seperti mati lampu biasa ya. Buat penyetel laser Bang. Ini ada tulisannya 0,7 nih. Cartridge-nya gede banget, kagak. 16 sampai 22 watt. Oke. Kita ganti ya karena kita mau pakai salt. Di sini saya tumben ini pakai liquid US I love salt. I love saltnya ini rasa apa, Dek? Rasa apa? Tobacco. Classic tobacco. Kayak rokok-rokok Marlboro Nikotin? 50. Nikotin 50 kayak rokok Marlboro katanya. I love salt. Liquid salt US paling bersih sih. Oh, liquid salt US paling bersih katanya. Ini yang bisa buat freebase harusnya ya. Dia itu ada tulisan di sini, ada keterangan 16 watt sampai 22 watt. Iya kayak MTL persis ini. 3,5 mili cartridge. Oke, sebentar saya cariin berapa ya kapasitas baterainya. Ini 1 ohm. 11 sampai 16 watt. 3,5. Ini yang mau kita pakai ini. Saya cariin info baterainya itu berapa ya. Ini cara ngisi baterai. Hah? Oh, ini ada keterangan untuk baterai, kondisi baterainya. Ini di sini. Ada ya, kelihatan ya. Ini cara ngisinya. Terus baterainya itu ya 930 mAh. Bahannya aluminium. Ngecasnya di 1 ampere, maksimal output 22 watt, maksimal output current 6 ampere, working voltage 3,3 sampai 4,2. Ini pas banget sama aturan markingnya liquid sih. Terus katanya 3,5 mili, ada 0,7 sama 1 ohm. Itu jadi di sini ditulis. Dek, kamu kebalik loh, Dek. Kalau di sini recommended nicotine salt tuh yang 0,7, yang 1 ohm tuh regular liquid tuh. Kalau di sini di panduan yang 0,7 tuh yang buat nicotine salt. Terus yang 1 ohm yang buat regular liquid tuh. Ini ada keterangan. Tapi sih, semua Suorin ini enggak keterangannya malah recommended 70-30. Enggak. Oh.
Oke, langsung kita isi aja ya. Sekalian review nih liquid I Love Salt Classic Tobacco. Ada cukai Indonesia. Agak beda kayaknya warnanya. Kita sobek aja. Kocok, jangan lupa kocok. Tobacco banget. Nah ini nih, bukanya gini ya. COT 2 kali. Jadi kayak anu leaking tuh, biar nggak leaking 2 kali lap. Oh iya. Jadi dia ada 2 kali kayak drat 2 kali grek-grekan gitu loh, apa ya? Nah, nih. Biar nggak leaking katanya. Oke, sambil kita nunggu kita isi ya. Biasain kalau ngisi gini nggak usah full. Ini cukup nih. Udah separuh dulu aja. Terus kita tunggu 10 menit ya. Karena 2 agak susah sih nutupnya. Beneran susah nih nutupnya. Oh susah ya nutupnya. Dorong kok biar ngacik. Nah, memang agak susah nutupnya. Cuma kalau biar gak leaking ya udahlah, karena kita kan juga cuma pas ngisi doang. Oke, ini kapas ya berarti ya? Ini kapas ya, bukan keramik oil ya. Kalau yang 0,7 itu mesh bukan? Mesh coil bukan? Bukan ya. Jadi dia kalau dibandingin Soarin Air yang biasa dia lebih lebar. Kalau untuk moonbase-nya sama. Tarikannya lebih plong. Iya, tarikannya lebih plong nih benernya. Cuma ini ada yang buat di kletek itu nggak ya? Kayak Soarin Air biasa ya? Ada yang buat di kletek biar lebih plong itu nggak ya? Nggak ada ya. Berarti nggak kayak Soarin Air biasa yang pakai filter. Oke, sambil kita tunggu ya. Nih, ini ada menu lagi dari Tuan Kopi. Indomie goreng pakai telur. Wow. Enak Rako? Indomie gorengnya enak Rako? Enak? Recommended? Nah, siap. Istimewa. Tuh, double. Ngelih. Ya, habis olahraga bakar kalori, kita ngisi kalori. Iya loh, plong banget tuh ini. Ini kelihatan nih koilnya di sini. Yang unik tuh kapasnya kok kayak bentuk ini ya. Ini kapas bukan sih? Iya kayaknya kapasnya deh. Oh ini kapasnya ini, sorry. Ini kapasnya nih. Aduh nggak kelihatan ya. Ini kapasnya nih, kapasnya yang di sini. Jadi ini kayak ada sealnya dia. Bener-bener dipikirin banget nih buat nih. Soarin tuh termasuk pelopor pot loh. Dia tuh dobrak pasar pot dari zaman dulu loh. Udah berapa 2 tahun ini mungkin ya. Dan di Indonesia orang-orang ngepot rata-rata tahu Soarin. Oh ini tanpa ini ya, tanpa tombol ya? Tanpa tombol, tapi ada indikator baterainya sekarang. Iya. Pakai 5 dot. Bisa. Gak ada indikator pas dicolokin ya? Gak ada ya. Saya pause dulu aja ya, biar 10 menit sambil makan mie. Depan diguntingi. Oke lanjut, udah 10 menit. Minum dulu bos, minum dulu. Nanti nggak netral rasanya.
Rasanya mie goreng kan. I love saat itu tobacco ya. Classic tobacco. $50 mg bos. Babi. Babi nih. Untung aku tuh semangat. Ora iso ngeli langsung. Nek pas disedot indikator baterainya keluar. Oh, ini nih. nih. Nih lihat ya nih. Cacingan ini. Loro asli. Iki luwih loro timbang FH iki lho, Cuk. Langsung keringet dingin. Tak kocok pisan. Asik. Nih, lebih sakit dari ini asli lebih sakit. Saya pakai ini harian loh padahal. Tapi pakai ini batuk-batuk. Kayak nyubi anjing. Edan iki. Rawani longpak ya. Soalnya dia plong, jadi lumayan habis. Mungkin FAQ-nya kono ya, FAQ gitu. Ya. Mungkin FAQ kalau di sini juga segalak ini kejam nih, kayak mertualu. Mertualu kejam nggak? Ya itu rasanya itu kayak itu I love Sat. Itu apaan? Mertua gua nggak kejam soalnya, kayak mertualu makanya. Asyik. Ini padahal pakai yang 1 ohm loh. Kalau yang pakai yang 0,7 pasti lebih sakit. 0,7-nya pasti lebih jahat nih. Jahara. Kalau kata Nasar jahara. Aku tuh nggak bisa diginiin. Enak loh ini. Enak cuma gede. Ya dia karena ngejar baterai sih ya. Gede. Cuma dia tuh modelnya kayak handphone tuh loh. Kayak dia tuh seneng main tipis-tipis tuh loh. Yang lain tebel-tebel, dia mainnya tipis. Ya kan? Udah mikir ya. Mau nyedot lagi mikir ya. Dan lorok kan. Yo. Tuh. Udah nyantai aja nggak bisa diajak nyantai nih. Asli nggak bisa diajak nyantai. Ini dia ketawa-tawa. Dia nyedot pasti batuk dah. Beneran. Batuk dia. Jajal gitu ya? Apa nih? Apa nih lah? Oh iya. Jajal. Oh pinggisan kok. Dia ngomong apa? Asli galak cok. Gimana mau gak sih galak gue ya Fakir lho. Tuh. Ini 50 FG juga cuma biasa nih. Tuh on my call 1 2 3 vape 1 2 3 belum berani kalau pakai ini. Kalau pakai itu jahat. Gue asu cok. Coba ini batuk di paling nih. On my god. Ditahan. Meneh. Oh, meneh. Lu meneh. Jadi rawatuk. Tuh, batukan. Percaya saya itu batuk. Nih. Nih yang enggak lemah ya, Ini yang enggak lemah. Asli kuat banget. Maili aja kalah kalau sama ini. Dibuat. Ditahan, Bang.
Bang batuk lah bang. Kuat deh. Kuat deh cok. Memang. Kak watuk ih. Kak watuk ya asu. Piye? Ampun. Mana sampai jajal lah. Ora? Ayo dulu. Aku tenan nih. Kau yang di Samsung tuh. Oh, kayak rokok nih kalau ini kayak rokok. Mungkin Jisamsu itu dari US mungkin. tuh, saya tuh gak buat asli. Kalau yang jujur nggak ditahan tuh kayak dia tuh, nih. Asu ya, tehnya asu ya. Flavornya keluar loh. Jadi dia flavor keluar, tehnya gila. Gila nih. Ini kasus yang satu. VSM. Siap. Namanya nyedot lah. Tuh, nggak mau nyedot. Dia padahal pakai pasito. Ini barangnya luas. Rokok nggak ada apa-apanya sama ini asli. Rokok nggak ada apa-apanya sama ini. Masih mendingan ini daripada Evaki. Ayolah, udah semua. Masih mendingan ini daripada Evaki. Iya. Oh, Evaki soalnya kecutnya yang bikin batuk. Kalau aku Tapi rasanya emang bener keluar rasanya. lapar ini. Jadi lapar. Rasanya benar-benar keluar. Cuma nggak tahu ya kalau Evaki di situ mungkin lebih jahat juga nggak tahu. Soalnya kita belum nyoba. Batuknya belum selesai. Bukan karena saya lemah ya. Ini yang jahat. Udah dibilangin kayak mertua lo. Udah ini jahat nih. ini konten video sih Seket. sing jadi. Oh, Jadi emang keren sekarang. Didi kuat tuh serah anak-anak Didi. Terus anak. Aku nek nang juga buat. Memang sakit. Kira ora problem. Ora. Kita mau sapan pas Ini saya kalau suruh nahan juga nggak batuk sebenarnya, cuma enak dibatukin. Gatel soalnya di sini gatel. Nih ya, coba saya tahan ya. Hah? Gila. Ini gila. Sama mipot dia enak inilah. Hah? Aku udah ngerti kan nanti yuk. PSS. Ini kita bakal jualan sini recommended banget sih, harga 350 ya. Harga 350 bakalan dobrak banget loh. Ini berarti saingannya Arteripal, Pasito terus ada lagi apa ya? Morpro. Terus Uwell. Iya loh. Sadis ini. Apalagi dia dengan nama brand gede Swarin Air. Wah. Aduh, Type C lagi nih, Type C loh. Wah, kekinian banget. Charging time-nya kayaknya nggak sampai sejam deh. Oh, charging time-nya juga dia lebih singkat sih. Iya, wajar sih Type C memang dia bisa menghantar lebih banyak sih. Udah, batuk lagi. Udah nggak enak nih di sini. Oh ya, liquidnya oke. Kalau buat kalian yang suka Tobacco, Classic Tobacco, ini nggak ada minnya ya. Classic Tobacco bener-bener Tobacco. Kalian buat yang suka rokok banget nih, coba aja ini. Cuma ini ada versi varian lain nggak sih nikotin? Ya, apa? 25. Oh 25 25 atau 24 ya. Kalau kalian nggak suka yang terlalu galak kayak ini, bisa di bawahnya aja. Ini asli, ini jahat loh. Buat kalian yang nggak suka TH, nggak cocok, asli nggak cocok ini. Kalau yang nggak suka TH, cuma ini dari rasa dia tobacco banget. Jadi kalian kalau masih suka ngerokok, ini masuk. Ini rasanya kayak rokok, kayak tobacco banget, kayak rokok. Nggak ada campuran apa-apanya ya, cuma classic tobacco ya. Bener-bener tobacco. tembakau kering. Tembakau kering lah ya, kayak rokok cengkeh tuh loh, kayak Marlboro. Malah bukan itu emang Apa ya?
Ya kayak Marlboro, bukan cengkeh kan? Marlboro bukannya rokok Enggak, cengkeh? enggak. Oh bukan ya? Ya kayak rokok putih berarti, kayak rokok putih Dunhill kayak gitu. Enak tapi sakit, kayak ituan. Oke, thank you ya. Ini like aja kalau suka, dislike kalau nggak suka, komen buat tanya-tanya di bawah. Kalau mau subscribe monggo, terima kasih. Review corner bukan review bayaran, kita review jujur. Siap. Enak ya.